Mejuah-juah man banta lebe kerina, jenda kupertandaken lebe gelarku Yeriko David Bangun. Jenda lit sitik te kukataken tentang pembelajaren katekisasi temana keselamaten. Artina keselamaten enda adalah tindakan atau hasil dari pembebasan atau pemeliharaan dari bahaya atau penyakit. Mencakup keselamatan, kesehatan, dan kemakmuran. Dalam Alkitab ada perkembangan pemahaman arti dari keselamatan. Pada satu sisi, banyak menceritakan keselamatan dari aspek jasmani. Bahkan bangsa Israel sebagai umat pilihan sering mempunyai pemahaman yang lain, maka Alkitab menerangkan bahwa keselamatan bakal bukan sebatas jasmani saja, tetapi rohani spiritual. Dalam perkembangannya, maka keselamatan secara rohani spiritual dapat kita pahami sebagai hubungan yang benar dengan Allah. Si bage me kotana, bujur. Halo, mejuah-juah lebe man banta kerina. I bas jenda pertandaken lebe ateku, gelarku Aditya Tarigan. I bas jenda aku kuceritaken ateku entisik tentang kerja keras. Kerja keras. Kita bekerja dengan sungguh-sungguh yang tidak mengharapkan gaji yang besar. Meskipun kita bekerja keras tidak membuat kita kaya, tapi kita harus bersyukur. Karena bekerja keras pun kita belum tentu kita bisa banyak mendapatkan duit ataupun kaya. Risiko yang kita tanggung adalah bekerja keras sangatlah berat, karena pekerjaan kita bukan sepele. Seperti kita bekerja keras kepada Tuhan, kita tidak boleh mengharapkan gaji yang besar dan upah yang besar. Kita harus tulus hati untuk bekerja keras untuk Tuhan. Sekian dari saya, terima kasih. Syalom, mejuah-juah man banta kerina. Kupertandaken lebe bangku, gelarku Farel Gael Ginting. I jenda aku ngataken tri tugas gereja. I ja si pertama, koinonia, si berarti persekutuan. Si peduaken, marturia, si berarti kesaksian. Si peteluken, diakonia, si berarti pelayanan. Bujur mejuah-juah man banta kerina. Syalom, mejuah-juah man banta kerina. Kupetandaken lebe gelarku, gelarku Agita Verbina, beru Perangin-angin. I jenda, kujelasken ateku sitik tentang arti keadilan si enggo pernah ipelajari kami i bas latihen katekisasi. Keadilan. Keadilan e mekapken sama, menyamakan, maupun setara. Jadi, i bas geluhta kita harus adil, sama siban kerina, setara bage. Ula lit si beda-bedaken satu sama lain. Nsa definisi keadilan e mekapken memberikan hak kepada yang berhak. Jadi, adi enggo ilakukenna kewajibenna, kita berhak memberikan hak bana bage. Ula si kurang-kurangi, ula ka si lebih-lebihi, ah enda sitik, ah enda melala bage. Ula si lebih-lebih, ula si kurang-kurangi, harus adil siban kerina. Jadi, menurutku, keadilan enda perlu kal sipakeken i bas kegeluhenta si tep-tep wari. E makana adillah kita dalam hal kai pe. Aku pe si bage me nca beluh nurikensa, bujur. Syalom, mejuah-juah, gelarku Risda Novelina Bersurbakti, i jenda ateku membahas tentang kelahiran, kehidupan, dan karya Yesus. Yesus dilahirkan oleh seorang perempuan yang bernama Maria. Ia lahir di kota Betlehem. Karya-karya yang telah dilakukan oleh Yesus selama masa hidupnya yang singkat, yaitu 33 tahun, yaitu Yesus mengajar sebagai guru. Yang kedua, Yesus sebagai tabib yang menyembuhkan berbagai penyakit dengan mujizatnya. Yang ketiga, Yesus menebus dosa manusia dan menyelamatkan manusia dengan mengorbankan nyawanya di kayu salib. Bujur ras mejuah-juah. Syalom, perkenalken gelarku Maharani Ginting. Jenda aku nginget pelajaran katekisasi si enggo ipelajari kami, emkapken tentang keadilan. Keadilan emkapken seri pengidah, la membanding-bandingken antara lain. Sifat keadilan emkapken perbahanen ras perilakuta si bujur. Keadilan perilaku si la berat sebelah memihak ilakuken kempak jelma si deban, ntah pe ialoken arah jelma si deban. Contohna emkapken, Melala denga hak-hak jelma i bas negara enda si langa terpenuhi, si bali ras emkapken hak mendapatkan pendidikan ras hak menuriken pendapatta. Emca si kuinget si barem, bujur. Shalom teman-teman, pertandaken, aku Chelsea beru Surbakti. I jenda, kuturiken ateku sitik tentang Nabi Musa. Nabi Musa lahir i bas taneh Mesir nari. I bas paksa si e, lit larangen man kalak Israel guna ngebunuh anak dilaki si lahir i bas paksa si e. E maka, sanga Musa lahir, lit akal-akalen nandena, tamana Musa ku bas sada keranjang ilapisi alu gala-gala. Dung e, tamakenna ku deher tepi Sungai Nil, bas paksa si e rembang ridi putri raja. Isuruhna dayang-dayangna mbuat keranjang e. Dung e, reh me Miriam si ndenari ngidah kejadian e, ikatakenna man putri raja, buatna nan sekalak diberu i bas Ibrani nari guna mberei susu anak e. E maka, dung e dilona nande Musa e ndai, perban ibuat i bas lau nari, maka Musalah gelarna. Shalom, mejuah-juah, gelarku Alvin Tarigan. I jenda aku ngerana tentang Nuh. Nuh adalah seorang yang percaya kepada Allah. Nuh memiliki tiga anak, yaitu Sem, Ham, dan Jafet. Nuh melakukan segala yang diperintahkan Tuhan kepadanya, dan Nuh berumur 600 tahun ketika air bah itu terjadi. Untuk itu, Nuh harus membuat sebuah bahtera yang di dalamnya Nuh beserta keluarganya dan sepasang hewan peliharaan lainnya. Setelah keluarga Nuh masuk ke dalam bahtera, datanglah air yang berbentuk hujan, yang lamanya 40 hari 40 malam, sampai pada air terus berkurang dan bahtera itu kandas di atas pegunungan. Untuk mengetahui air sudah kering, Nuh melepaskan burung gagak, kemudian burung merpati, yang kembali membawa daun zaitun, dan ketiga kalinya ia melepaskan burung merpati dan tidak kembali lagi. Air itu sudah dan tidak kembali lagi. Air itu tidak kering selama 150 hari. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Kupertandaken bangku, gelarku Aden Faras Ginting, jenda aku nuriken tentang sakramen. Kata sakramen berasal dari bahasa Latin, dari kata sacer yang berarti kudus, yang bersifat rahasia atau mysterion dalam bahasa Yunani. Dalam gereja mula-mula, sakramen dipahami sebagai suatu yang rahasia yang bersangkutan dengan Allah, yaitu upacara-upacara atau kebaktian yang bersifat kudus dan rahasia. Sakramen adalah tanda nyata yang dipakai Allah dalam Kristus oleh kuasa Roh Kudus melalui gereja untuk menyatakan bahwa keselamatan dari Allah dan kehidupan baru di dalam Allah telah terwujud. Sakramen yang diakui dan dilaksanakan oleh GBKP adalah baptisan kudus, yaitu baptisan kudus dewasa dan baptisan kudus anak, perjamuan kudus. Si barem arah aku, bujur. Tandaken gelarku em Jordan Ginting, jenda aku nuriken tentang Alkitab. I ja Alkitab enda adalah firman Allah dan penuntun orang hidup, orang percaya. Ia merupakan kesaksian tentang karya penyelamatan Allah yang dilakukan di dalam Yesus Kristus. Alkitab yang ada pada kita saat ini merupakan proses seleksi yang sangat panjang atau berabad-abad. Sebelum ditulis, kisah kasih tentang Allah dan hubungannya dengan manusia dikisahkan turun-temurun secara lisan yang disebut sebagai tradisi lisan. Dalam perkembangan waktu, pada saat aksara mulai dikembangkan, demikianlah orang mulai menulis kisah yang dituntun turun tersebut, lalu tulisan-tulisan yang diseleksi, disyuting, disantungkan dan dipercaya sebagai firman Allah. Inilah yang disebut dengan konisi atau Yunani konon berarti tongkat pengukur. Sebaren katana, bujur. Shalom, salam mejuah-juah man banta kerina, pertandaken gelarku Lius Dahlia beru Ginting. Jenda ateku sitik nuriken pengertin nandangi kematen bagi kalak Kristen. Kematen emkap sirangna kesah bas dagingndu nari. Pada umumna kalak Karo mbiar kal ia nandangi kematen e. Perban kematen bagi kalak Karo emkap suatu malapetaka, bahkan kematen e ianggapna sial i bas kegeluhenna nari. Situhuna, kematen e menyadarken kita secara umum, gelah kita bersikap realitas. Realitas emkap suatu kesadaren jelma si nggeluh i bas doni enda. Kerina pagi jelma ngenanami kematen i doni enda, sebab lo pagi banci hindari kematen e. Kerna kerina jelma erdosa, e maka upah dosa ia me kematen.